Tá minn sa a gcíll na Martra, hala cíll na Martra a túirt rong, conas bláthfhleasc go dhéanamh riad sa gcóir na huigeanna agus a gcóir na búrd comá gcóir na Nollag. An rud atá gceist ná tá daoine i gúsáid an gCill siad an obair, agus tá anna chuid spórt againn I bheith a dhéanamh. An son fioch téir timpeall an téir a ríis. Na bí peoch bórtha mariola ré an rud slach, mar be sé clúdathe le cuileann ball. Tairg a gcónaí tairg. Dó trí a dtuigeann sibh. Is cuma mariola an cosfad. Tháinig mé ó dripseach anocht agus tá méid buinte an tainmh as an rang tá Nóra gohúntaach agus tá mé ag bálam cúpla focail agus buinte sádas mo chuid gCill. Sáig síos an aice an rubín an socan é cheangailt, tairg tríde agus lúbaige. Dochas níos déanamh na bláhanna stácha, na blianta siar, dochas níos le pósa caralum nó drifórlum ní lisa go gceart agus á hinna le tá mé déanamh na bláthfhleascanna I déanamh pósaí, I déanamh socraidí gan dát. Is minic I deirim le daoine nuair a chéann tú táine sa amachchas thar an clí bhfuil is dócha go lúmsa é mar bí me lorug an cuileann an chéanach nó an sort rud glas a bheith go maithe gcóir an rud a dhéanamh a chríoch nó. Tá anna spórt a gcingin sa hala cíll na Martra an sa le cúpla seachtain anuas. Ba bhailm Nollag go honna a bhí gach éon duine. Is glóite, is deasa, is a gcóir cardas, gcóir clán. Ó muintear bhús grí an sa, go méid Nollag den scathagaibh agus tugaigh airidí féin.